Һаумыһығыҙ, уҡыусылар, дәрескә ҡыңғырау шылтыраны. Барығыҙ да үҙ урындарығыҙға ултырығыҙ. Дәрескә кәрәк яраҡтарҙы әҙерләгәнһегеҙҙер тип уйлайым. Туған тел дәресен башлайбыҙ. Бөгөнгө дәресте мин, Гөлшат Заһир ҡыҙы һәм ишаралар теле тәржемәсеһе Ирина Михайловна алып бара. Мин Өфө ҡалаһының 7-нсе мәктәбендә һеҙҙең кеүек балаларҙы башҡорт теленең серҙәренә өйрәтәм. Уҡыусылар, әйҙәгеҙ дәресебеҙҙе матур шиғыр юлдары менән башлап ебәрәйек. Мин уҡыйым, һеҙ иғтибар менән тыңлап ултырығыҙ, һуңынан бергәләп уҡырбыҙ. Үҙ телемдә һөйләшәм, минән ҡоштар көнләшә. Үҙ телемдә һөйләшәм, мин ҡояшҡа тиңләшәм. Әйҙәгеҙ хәҙер бергәләп уҡыйыҡ. Үҙ телемдә һөйләшәм, минән ҡоштар көнләшә. Үҙ телемдә һөйләшәм, мин ҡояшҡа тиңләшәм. Афариндар. Уҡыусылар, бөгөн беҙҙең дәресебеҙҙә ҡунаҡ бар. Ул Айгөл исемле ҡыҙ. Башҡорт халҡы бик борондан ҡунаҡсыл халыҡ булған. Ҡунаҡ килеү менән өҫтәлгә аш-һыу ҡуйғандар. По приходу гостя на стол ставили еду. Әйҙәгеҙ беҙ ҙә Айгөлдө һыйлайыҡ. Экранда бик күп аш-һыу бирелгән. Әйҙәгеҙ уларҙы өҫтәлгә ҡуйып ҡарайыҡ. Әйҙәгеҙ бәлеште ҡуяйыҡ. Бауырһаҡты, балды, ҡымыҙҙы, ҡаҙыны ҡуяйыҡ, уҡыусылар. Бишбармаҡты, ҡоймаҡты, билмәнде һәм борщты. Балалар, ҡарағыҙ әле хәҙер, ҡайһы ризыҡтар өҫтәлгә ҡуйылды, ә ҡайһылары ситтә ҡалды. Ни өсөн улар ситтә ҡалды икән? Сөнки, уҡыусылар, борщ ул рус, белорус, украин халыҡтарының милли ризығы. Ә билмәнде рус, коми, удмурт халыҡтары бик яратып ашайҙар. Ҡоймаҡ инде ул рус, һинд һәм француз халыҡтарының милли ризығы. Шулай итеп, уҡыусылар, һәр халыҡтың үҙенә генә ярашлы милли ризыҡтары бар. У каждого народа есть свои традиционные национальные блюда. Ә бөгөн беҙ дәрестә һеҙҙең менән башҡорт халҡының милли аштары тураһында һөйләшәсәкбеҙ. Әйҙәгеҙ дәфтәрҙәрегеҙҙе асып, бөгөнгө теманы яҙып ҡуяйыҡ. Башҡорт халҡының милли аштары. Яҙған ваҡытта арҡаларыбыҙ төҙ, ҡулдарыбыҙҙы матур итеп һалабыҙ, терһәктәребеҙ өҫтәлдә ята. Яҡшы, уҡыусылар, ручкаларығыҙҙы ситкә ҡуйып тороғоҙ, әйҙәгеҙ экранға күҙ һалайыҡ. Таҡтала һеҙгә һүҙлек бирелгән. Был һүҙҙәрҙе хәҙер уҡыйбыҙ һәм һеҙгә һүҙҙәрҙе хәтерегеҙҙә ҡалдырырға тырышыр кәрәк. Биш бармаҡ, биш бармаҡ, бауырһаҡ, бауырсаҡ, бәлеш, белиш, бал, мед, ҡаҙы, казы, ҡымыҙ,
кумыз. Ә хәзер әйдәгез бергәләп укыйык. Биш бармак, бауырһаҡ, бәлеш, бал, ҡаҙы, ҡымыҙ. Яҡшы уҡыусылар. Ә хәҙер иғтибар итегеҙ әле, ҡайһы һүҙҙәр рус телендә яңғырашлы тәржемә ителде, ә ҡайһы һүҙҙәрҙе беҙ тулыһынса тәржемә иттек. Дөрөҫ, бал һүҙе генә беҙҙең рус теленә тәржемә ителде, мед. Ә ҡалған һүҙҙәр беҙҙең рус телендә кеүек яңғыранылар. Уҡыусылар, әйҙәгеҙ хәҙер һәр бер һүҙҙә башҡорт хәрефтәрен әйтеп үтәйек. Биш бармаҡ. Ҡ. Бергәләп ҡабатлайбыҙ. Ҡ. Бауырһаҡ. Был һүҙҙә ике башҡорт хәрефе бар. Һ. Бергәләп әйтәбеҙ. Вместе говорим. Һ. Ҡ. Повторяем. Қ. Яҡшы уҡыусылар. Бәлеш. Ә. Повторяем. Ә. Бал. Был һүҙҙә башҡорт хәрефтәре юҡ. Ҡаҙы. Ҡабатлайбыҙ. Q. V. Ҡаҙы. Ҡымыҙ. Q. V. Ҡабатлайбыҙ. Q. V. Яҡшы уҡыусылар. Ә хәҙер инде бергәләп тағы бер тапҡыр был һүҙҙәрҙе уҡып сығайыҡ. Биш бармаҡ, бауырһаҡ, бәлеш, бал, ҡаҙы һәм ҡымыҙ. Афариндар уҡыусылар. Артабан уҡыусылар, әйҙәгеҙ бирелгән һөйләмдәрҙе уҡыйбыҙ һәм тәржемә итеп ҡарайбыҙ. Бының өсөн һеҙгә әле яңы өйрәнгән һүҙҙәр ярҙам итәсәк. Мин уҡыйым, һеҙ тыңлап ултырығыҙ. Өҫтәлдә бауырһаҡ, биш бармаҡ, бәлеш. Мин бал яратам. Ул тәмле, файҙалы. Айгөл ҡымыҙ эсә. Азамат биш бармаҡ ярата. Ребята, обратите внимание, с какими словами мы сегодня познакомились. Ә хәҙер әйҙәгеҙ тәржемә итеп ҡарайыҡ бергәләп. На столе бауырсаҡ, биш бармаҡ, бәлеш. Я люблю мед. Он вкусный, полезный. Айгүл пьет кумыс. Азамат биш бармаҡ ярата. Азамат любит биш бармаҡ. Ребята, все ли вам понятно? Барыһы ла аңлашылһа, әйҙәгеҙ һорауҙарға яуап биреп ҡарайбыҙ. Попробуем ответить на вопросы. Өҫтәлдә нимәләр бар? Что на столе есть? Өҫтәлдә бауырһаҡ, биш бармаҡ, бәлеш. Һин нимә яратаһың? Ты что любишь?
Мин бал яратам. Айгөл нимә эсә? Айгүл что пьет? Айгөл кымыз эсә. Азамат нимә ярата? Азамат что любит? Азамат бишбармак ярата. Ребята, я думаю, вы на все вопросы смогли ответить. Афариндар, молодцы. Укусылар, әйдәгез әле Айгөлдән һорайык, ул нимә ярата икән? Айгөл бишбармак ярата. Айгүл любит бишбармак. Айгөл казы яратмай. Айгүл казы не любит. Укусылар, әйдәгез һез дә хәзер ошо схема буенча һөйләмдәр төзеп карагыз. Составьте предложение по схеме. В помощь вам, ребята, даны слова для справок внизу. Дәфтәрҙәрегеҙҙе асып, һөйләмдәрҙе яҙып ҡуйығыҙ. Яҡшы, уҡыусылар, ручкаларығыҙҙы һалығыҙ ҙа, әйҙәгеҙ хәҙер бирелгән һөйләмдәрҙе уҡып ҡарайбыҙ. Мин бишбармаҡ яратам. Мин бәлеш яратмайым. Мин бауырһаҡ яратам. Мин ҡаҙы яратмайым. Ә хәҙер әйҙәгеҙ әле үҙегеҙ тәржемә итеп ҡарағыҙ. Попробуйте перевести эти слова. Предложение. Проверьте, правильно ли вы перевели предложение. Я люблю бишбармак. Я не люблю бәлеш. Я люблю бауырсак. Я не люблю казы. Уҡыусылар, һеҙ дөрөҫ тәржемә иткәнһегеҙҙер тип уйлайым. Яҡшы, әйҙәгеҙ эшебеҙҙе дауам итәйек. Балалар, башҡорт милли ризыҡтарын бер нисә төргә бүлеп йөрөтәләр. Ит ризыҡтары, һөт ризыҡтары һәм ҡамыр ризыҡтары. Ит ризыҡтарына уҡыусылар бишбармаҡ, ҡаҙы инә.
Һөт ризыктары үҙҙәре үк әйтеп торалар, һөттән эшләнелә. Ҡымыҙ, ҡатыҡ. Ә ҡамыр ризыктары инде уҡыусылар, ондан ҡамырҙан бешерелгән ризыктар. Бәлеш, бауырһаҡ. Башҡорт милли ризыктарын башҡорттар ғына түгел, Рәсәйҙә йәшәүсе барлыҡ халыҡтарҙа яратып ашайҙар. Башҡорт халҡының өҫтәл этикеты ла бар. Застольный этикет. Әйҙәгеҙ беҙ улар менән танышып үтәйек. Давайте познакомимся, ребята, с этими правилами. Экранға күҙ һалабыҙ. Ҡунаҡ килеү менән өҫтәлгә аш ҡуй. Подавать еду сразу по приходу гостя. Ашты башта оло йәштәге ҡунаҡҡа бирәләр. Первым обслуживается старший по возрасту гость. Аҙыҡты һәм эсемлекте тик уң ҡул менән алырға. Еду и питье брать только правой рукой. Балалар, һеҙ был ҡағиҙәләрҙе хәтерегеҙҙә ҡалдырғанһығыҙҙыр тип уйлайым. Запомните эти правила, ребята. Уҡыусылар, әйҙәгеҙ бергәләп ял итеп алайыҡ. Урындарығыҙҙан хәҙер торабыҙ. Все встали. Мин һеҙгә хәрәкәттәр күрһәтеп шиғыр уҡыйым, ә һеҙ ҡабатлағыҙ. Повторяйте за мной движение. Бауырһаҡ бешерәйем тип, күп итеп ҡамыр баҫтым. Он иләнем дә иләнем. Ҡамыр йәйҙем дә йәйҙем. Һуңынан уны тураным. Майға һалып бешерҙем. Бауырһағым бик уңды. Ҡулдарыма ял булды. Яҡшы уҡыусылар. Ял итеп алдыҡ, әйҙәгеҙ инде урындарығыҙға ултырабыҙ. Дәресте дауам итәбеҙ. Продолжаем наш урок. Балалар, мин һеҙгә Зәкиә Нафиҡова яҙған матур шиғырҙы уҡырға тәҡдим итәм. Мин уҡыйым, һеҙ иғтибар менән тыңлап ултырығыҙ. Һуңынан бергәләп уҡырбыҙ. Килде беҙгә күп ҡунаҡ. Беште ҡоймаҡ, биш бармаҡ. Сәк-сәк менән сәй эстек. Әсәйгә рәхмәт әйттек. Әйҙәгеҙ хәҙер бергәләп уҡыйыҡ. Килде беҙгә күп ҡунаҡ. Беште ҡоймаҡ, биш бармаҡ. Сәк-сәк менән сәй эстек. Әсәйгә рәхмәт әйттек. Яҡшы. Әйҙәгеҙ хәҙер тәржемәһен шиғырҙың тыңлайыҡ. К нам много гостей пришло. Испекли блины, бишбармак. Чай пили с чак-чаком. И маме спасибо сказали. Ә хәҙер уҡыусылар, әйҙәгеҙ шиғырҙы үҙегеҙ уҡып ҡарағыҙ.
Обратите внимание на новые слова. Яхшы балалар. Ә хәзер һезгә эште әзрәк кенә авырлаштырабыз. Һүзләр урынына һүрәттәр бирелгән. Әйдәгез әле шу шигырьне укып карайык әле. Запомнили ли вы слова, ребята? Давайте проверим. Килде безгә күп кунак. Беште коймак. Биш бармак. Сәк-сәк менән сәй истек. Әсәйгә рәхмәт әйттек. Яхшы балалар, һүзләрне хәтерегездә калдырганһығыҙҙыр дип уйлайым. Ә хәзер әйҙәгеҙ дәфтәрҙәрегеҙҙе асып, һеҙҙең менән таҙа яҙыу минутын үткәреп алайыҡ. Һеҙгә хәҙер «ә» хәрефен бер юлға яҙып сығырға кәрәк. Дөрөҫ кенә итеп ултырҙыҡ, ҡулдарыбыҙҙы дөрөҫ итеп һалдыҡ. Бер юлға «ә» хәрефен яҙып сығығыҙ. Напишите одну строчку, букву «э». Яҡшы уҡыусылар, ә хәҙер икенсе юлға әйҙәгеҙ беҙ һеҙҙең менән «ҡ» хәрефен яҙайыҡ. Ҡабыланмай ғына матур итеп яҙығыҙ. Пишем красиво. Также прописываем одну строчку. Һәм шулай уҡ әйҙәгеҙ беҙ һеҙҙең менән өсөнсө хәрефте «ҙ» хәрефен яҙып үтәйек. Был хәрефте лә һеҙгә, балалар, бер юл яҙып сығыр кәрәк. Также прописываем одну строчку. Яҡшы уҡыусылар, ә хәҙер инде ошо хәрефтәр менән һүҙҙәр яҙып сығайыҡ. Пропишем слова с этими буквами. Бәлеш, ҡымыҙ, ҡаҙы. Яҡшы уҡыусылар, хәрефтәрҙең яҙылышын хәтерҙә ҡалдырабыҙ. Әйҙәгеҙ дәресебеҙҙе дауам итәбеҙ. Әҙ генә әйҙәгеҙ уҡыусылар уйнап алайыҡ. Давайте поиграем с вами. Һеҙгә менә хәрефтәр аҙашҡан. Ул хәрефтәрҙе урындарына дөрөҫ итеп ҡуйһағыҙ, һүҙҙәр килеп сығасаҡ. Әйҙәгеҙ әле уйлап ҡарағыҙ. Ниндәй һүҙҙәр йәшеренгән икән? Эйе, уҡыусылар. Беренсел бәлеш һүҙе.
Я думаю, вы угадали, ребята, что это было слово «белиш». Икенсе бал, кымыз, һәм ҡаҙы һүҙе йәшеренгәйне. Уҡыусылар, беҙҙең дәрес аҙағына етте. Беҙ һеҙҙең менән бөгөн дәрестә башҡорт халҡының милли аштары тураһында һөйләштек. Башҡорт халҡының табын этикеты менән дә таныштык. Әйҙәгеҙ дәрестә үткән яңы һүҙҙәрҙе ҡабатлап үтәйек. Повторим слова, которые мы сегодня прошли на уроке. Бишбармаҡ, бауырһаҡ, бәлеш, бал, ҡаҙы, ҡымыҙ. Уҡыусылар, өйҙә әсәйҙәрегеҙ, өләсәйҙәрегеҙ менән бергәләп башҡорт халҡының милли аштарын бешереп ҡарағыҙ. Әсәйҙәрегеҙгә, өләсәйҙәрегеҙгә рәхмәт әйтергә онотмағыҙ. Дәрес бөттө, һау булығыҙ.